dan dimakruhkan saat berwudu akan beberapa perkara, di antaranya bahwa melebihi ia seseorang di atas tiga kali. Syarat ka lheueh geuatô. Tanyoe huköm bôh ie lhèe-lhèe geu sunat. Kureueng makruh, leubeh pih makruh. Nyan peugah dalam meunyoe hana darurat. Darurat teu'um, teu'um that. Tapeuleubeh that na leupie. Jadi, meunyoe di luwa leubeh, di dalam kureueng, jadi saban peuleubeh dan kureueng tanpa darurat huköm jih. Oleh karena huköm peuleubeh makruh, maka barang siapa melebihi ia nyaman, maka sungguh zalim. Zalim dari segi pemakaian air, teraniaya ureueng laén, atau dih na leubeh bacut. Ka tapakèk leubeh dari tanyoe. Wa ay yusrifa fil ma'i, dan bahwa melebihi ia seseorang pada pemakaian air. Nyan saban makna yazida, yazida ala salas. Watèe geupeugah makna nyan, yusrifa isti'maluhu bi ay yasrifa bihi zaidan ala ma yanbaghi. Rhah peugah cit keu contoh, walaupun ie milék sendiri ataupun binéh laôt, binéh krueng. Meunyoe ie wakaf, hareuem tapeugét perbedaan bacut. Meunyoe yazida ala salas, nyan ie geuboh ubé-bé paih, tapi peuet geu israf, plè melebihi. Masa untuk saboh sapai nyoe saboh gayong rayeuk, saboh timang. Geurhah lhèe geu, tapi kadar air jih untuk sa, dua, tiga, saboh-saboh timang. Sapai mantong lhèe boh timang. Nyan ka na beda kan? Ka jeuet. Yazida lebih tiga kali, tapi lagèe sepatutnya kadar air. Israf melebihi kadar air. Memang geurhah lhèe geu, tapi saboh timang untuk tiga. Dan beda karena hana muphom droe, hana tugaih lôn. Tugaih mencari perbedaan. Tawadda, nyoe keu dali. Berwuduk Nabi alaihissalam tiga kali. Dan komen, nyang komen, berkata, "Ya Nabi, man zada faqad zalama wa asa'a." Barang siapa melebihi, maka sungguh zalim ia dan berbuat jahat ia. Dan komen ateueh komen, ya, berkata lom Nabi, selagi akan na saboh kaum daripada ini umat melampaui mereka itu pada doa dan meusuci. Doa ulang-ulang lhèe-lhèe geu keudroe. Habéh ubena tarekat. Tarekat Syattariyah cok inan meucut. Bak tarekat Haddad, Naqsabandi, ulang-ulang lhèe geu. Lagée ureuëng beukhutubah, pidato, saboh-saboh hai lhée goe geuulang. Nyan ka geupeugah bayangan oleh Nabi, masa Nabi kheun akan na bak akhé zaman ureuëng nyang melampaui pada doa dan meusuci. Dan dikatakan orang, nyoe kheun Nabi lom, kheun Nabi lé, bunoe Nabi, min wahni ilmil, min wahani ilmil rajuli wulu'uhu bil ma' fit tahur. Di teungoh daripada leumoh iéleumé sidroe ureuëng, boh agam, boh inong, itu berlebih-lebihannya seseorang dengan air pada meusuci. Takalon ureuëng le that pakai ie untuk meusuci, melebihi kadar yang disunatkan, nyan tanda ureuëng nyan iéleumé kureueng. Setengah daripada kelemahan ilmu seseorang itu berlebih-lebihannya seseorang dengan air pada bersuci. Dan berkatalah Ibrahim bin Adham, nyoe saudagar keulompok Al-Balkhi, zahid, dudoe nyan awai ureuëng kaya. Perubahan geuhnyan daripada kaya keupada zahid hana tulok, spontanitas, gara-gara timbul keuyakinan dalam até, rezeki nyang ka geuteuntukan lé Allah hana payah tamita. Keujadian cicém icok ruti jimé keupada ureuëng terikat jaroe dan kaki. Dan lahé keuramat laju, geupeumerdeka lamiet dan geuseudeukahkan harta pada jalan Allah, beurangkat menuju Makkah bila zadin wala rahilatin, tidak pakai kendaraan dan tidak pakai bekal, hanya ngon tongkat ikrek. Rhot ureuëng dari tutu keuneuk rhot lam krueng, roh meukheun kata-kata kif, teudong ureuëng lam udara. Nyang ata trok sigoe ka ata peugét-peugét. Nyang padahai nyoe peugét-peugét ka deuh ureuëng teusiksa dalam kubur nyan geutat teuga diviralkan. Ureuëng pro, geutanyoe nyang hana pro, mubacut mantong. Peugah nyan kheun supaya bék teupeungaruh ureuëng-ureuëng nyang mantong bimbang. Ureuëng nyang ka keunan nyan hana beudaya suet lé, ka meudarah daging. Peue kheun Ibrahim, yuqalu, dikatakan orang, bahwa sungguh mula-mula barang dimulai wiswas daripada pihak meusuci. Jén untuk dipeutimoh peunyakét wéh-wéh bak sidroe-droe ureuëng, rot meusuci jak, hana yakin suci, geuplè lé ie lom. Hana yakin suci, geuplè lé ie lom. Hingga meujeuem-jeuem kadang bak kulah tueng seumayang mantong. Igob ka lheueh seumayang, ka lheueh wirid, ka ék beuet. Hanya mantong bak kulah. Hana beuturot nyang keu ubat jih, hana beuturot. Asai ka disah, nyoe hana paih lom, nyoe hana suci lom, rhah lé lom, rhah lé lom. Wadzalika, keu dalam cara jih dicampak oleh syaitan dalam hatinya bahwa sungguh meusuci itu belum suci. Ulang lé lom, ulang lé lom rhah. Yajtahidu, nah, ibarat lom. Syaitan bersungguh-sungguh bahwa jicok jatah jih daripada seluruh amal Bani Adam untuk dipeusesat tanyoe. Dan senantiasa jitama, jipeukureueng buet geutanyoe, nak timbul keuragu-raguan, dari nyan teuk timbul wiswas. Dan kheun Hasan bahwa sungguh syaitan tertawa ia dengan manusia pada berwuduk. Alah hana nyan, hana udép nyan video. Nyoe udép video nyan syaitan watèe tanyoe teungoh wuduk ka tarah lé lom, tarah lé lom, ikhém, isurak, meubura-bura ka lheueh jih. Dikatakan orang, yuqalu lahul walhan, dipanggilkan bagi syaitan yang menyoraki orang berwuduk akan walhan. Ya, jameun nama Dewi Ayun nyan, lagu aneuk jén sikureueng. Syaitan untuk peuwih-wih geutanyoe watèe berwuduk walhan. Dan dimakruhkan bahwa reutik ia seseorang akan jaroe, maka meureutik ia akan air. Lé tateuet seumayang tareutik-reutik jaroe, otomatis kana ie wuduk kana bak jaroe, meureutik ie wuduk. Dan dimakruhkan bahwa marit ianya seseorang pada pertengahan wuduk. Kalamid dunia dan basyar. Meunyoe doa hana peue-peue, karena di setiap anggota wuduk na doa tertentu. Dan dimakruhkan lom bahwa menampar ia akan mukanya dengan air akan sebagai tampar. Kan tapleue ie bak muka, tarhom ie, tacok ie saboh paleuet, bom tarhom bak muka. Makruh. Dan geupeumakruh lé saboh kaum akan lap. Na peundapat lap beda jih, meunyoe reutik hana pakai ija. Meunyoe lap pakai ija atau tisu. Wa qalu al-wudu yuzan, dan berkata mereka itu kaum yang peumakruh talap, wuduk ditimbangkan. Meunyoe ka talap hana lé, ie wuduk nyan ditimbang untuk amalan kebaikan tanyoe. Berkata akannya oleh Sa'id bin Musayyib dan Zahri. Tetapi geuriwayat oleh Mu'adz radhiyallahu anh bahwa sungguhnya Nabi alaihi salam menyapu ia Nabi akan mukanya dengan ujung ijanya Nabi. Nyang biasa meunyoe lagèe nyan untuk bayan jawaz, tampôh hana membatalkan wuduk, tapi hana menafikan hukum jih tetap makruh. Dan meriwayat oleh Aisyah radhiyallahu anha bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada baginya Nabi itu handuk, handuk lap-lap diri. Walakin tu'ina fi hadhihi riwayah an Aisyah, dan tetapi dikajikan pada ini riwayat daripada Aisyah. Ya peugah riwayat Aisyah nyan hana hadis Nabi na geusediakan kain lap. Dan dimakruhkan bahwa berwuduk ianya seseorang daripada beunana kuneng, sufru, kon kuneng, nuhas, pi kuneng keudroe, tembaga. Beunana dari tembaga, baréh jih sufur, sufur, sifur. An-nuhas. Dan dimakruhkan bahwa berwuduk ianya seseorang dengan air yang panas karena matahari, baik panas dengan api, dan na kait lom dalam beujana nyang meugeuratan, nyang kheun meuh dan pirak. Nyang hana meugeuratan bulom inoe, aluminium, nikel. Wa dzalika min jihati tab, dan bermula demikian makruh datang dari pihak doktor. Jadi, makruh tai tabi'iyah, bukan syar'iyah. Bukan dari segi agama, dari segi kesehatan. Dan sungguh diriwayatkan daripada Ibni Umar dan Abi Hurairah radhiyallahu anhuma akan makruh beujana tembaga. Nyang keudali. Keudali makruh beujana tembaga na riwayat daripada Abi Hurairah dan Ibnu Umar. Dan berkata sebahagian ulama, dikeluarkan, akhrajtu, lôn peuteubiet bagi Syu'bah, sidroe sahabat, akan ie dalam beujana tembaga, maka enggan ia bahwa berwuduk daripadanya. Geutanyoe buet-buet sahabat jih keudali, nyan kan buet sahabat kan, han geutueng, hana meucéh daripada Nabi, karena para sahabat han geupeubuet buet leubeh-leubeh menyangkut dengan ibadat meunyoe hana contoh pada Nabi. Dan dinakal orang akan makruh demikian pakai beujana tembaga daripada Ibnu Umar dan Abi Hurairah radhiyallahu anhuma, ka lhèe geupulom. Dan kapan-kapan selesai ianya seseorang, nyoe kan? Nyoe. Ka lheueh selesai daripada wuduknya seseorang dan berhadap ia ateueh seumayang, ka geudong keu u barat keuneuk seumayang, maka sepatutnya bahwa terguris dalam hatinya annahu tahura zahiruh, bahwa sungguhnya seseorang telah suci zahirnya. Nyoe ka bèrèh, beuna taingat lam até, urusan meusuci lagèe nyang geupeurintah ka bèrèh. Wa huwa maudhi'u nadharil khalqi, nyan keuh zahir teumpat nazar makhluk secara zahir, secara di bak manusia. Maka sepatutnya hendak, bahwa hendak malu ia seseorang daripada munajah Allah Ta'ala daripada tidak mensucikan hati. Lahé ka bèrèh, meunurot peurintah ka lheueh tapakèk ie, tatueng, seumayang, tamanoe. Nyoe jinoe geutanyoe keuneuk marit munajah deungon Allah. Bèk até teuh mengingat selain Allah. Dan dianya hati tempat pandangan Rabb Subhanahu. Allah geupandang bak até, bèk tapeusuci lahé mantong nyang tinggi lé manusia, até hana suci. Wal yatahaqqaq anna taharatal qalbi bit taubati wal khuluwi anil akhlaqil madhmumah. Dan hendak memastikan ia seseorang bahwa sungguh suci hati itu dengan taubat. Taubat itu biaju hinan lhèe peukara. Meunyoe na maksiet tinggalkan, ureueng nyan menyesal dan cita-cita untuk tidak kembali lagi. Ureueng nyan cara suci até lom sunyi daripada akhlak yang tercela. Dalam saat nyan, nyoe bèk na lé rasa dengki, ria, takabur, dan takhaluk dengan akhlak hamidah, dan berperangai dengan akhlak yang terpuji lebih aula. Pinah nyang hana gèt, pakèk nyang gèt. Nyan nyang leubeh Gét lagée nyan, suci zahir dan batin. Dan hendak dipastikan bahwa sungguh siman yang menyimpan Yaman atas suci zahir seperti siman yang menghendaki ia bahwa mengundang seorang raja ke rumahnya, maka membiarkan ia akan rumah dipenuhi dengan kotoran dan bimbang dengan cat zahir pintu. Pintu berani, peue pintu? Burani. Ha, teupeu nyang sikalon kamoe bab burani. Jinoe, geutanyoe raja tanyoe undang. Rumoh di dalam kuto. Nyang na tacét-cét pintoe teuh. Nyan kheun lahé that perbandingan. Tapeugleh lahé kuto até. Tapeugleh pintoe rumoh, kuto bahagian dalam rumoh. Ék mie mantong inan gohlom tabeuh. Kuah ka peue? Bagian luar, arah luar. Ha. Zahir pintoe bagian luar. Minad dar. Zahir pintoe bahagian luar daripada rumoh. Jadi, tacét pintoe dan bintéh nyang bahagian luar, sedangkan bahagian dalam penuh dengan kotoran nyang akan trok raja. Wa ma ajdar mislu hadzal rajul bi ta'arrud lil maqti. Dan alangkah layak semisil ini seseorang nyang cét luwa rumoh mantong undangan keu raja dengan mendatangkan bagi cerca wal bawar, celaka. Beurhak ureuëng nyang lagée nyan, cét-cét rumoh di luwa keuneuk trok raja di dalam ék mie, tateunak mai maqti wal bawar, kecelakaan. Wallahu subhanahu a'lam. Ku bibi aju, bèk. Fadilatul wudu'i, ini kelebihan berwudu. Pakon sampai sunat dawam? Sunat dawam wudu pun na kelebihan. Meunyoe geutanyoe na seumayang sajan tapi. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berwudu ia, maka dipeujroh ia akan wudu dan seumayang ia akan dua rakaat. Tidak terguris dalam jiwanya dalam seumayang dua rakaat dengan sesuatu daripada dunia, keluar ia daripada dosanya sama seperti hari melahirkan akannya oleh ibunya. Phon tueng wudu. Ulèe beugöt, bèk meugeulheueh mantong. Artinya, berwudu lagèe tata cara yang diperintahkan dalam agama. Beuna gosok, beuna jilat peue? Jilat, bèk jilat. Ka lih-lih sapa nanti, ya? Lheueh nyan, seumayang dua rakaat nyan lam seumayang nyan nyang payah. Bèk na mubacut lam até galak keu dunia. Nyan baru jawaban jih, ureueng tersebut hana lé dosa, keumbali lagèe ban lahé bak mak. Bak saboh lafaz nyang laén, walam ayat, walam yashi fihima. Dalam seumayang bunoe bèk na teujadi tuwoe, ka tuwoe beuh jaroe di, ka tuwoe tasbèh di. Beuseumayang nyang sempurna lah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, ujong jih laén. Bunoe kharaja min dzunubihi, no, ghufira lahu, diampuni baginya barang yang telah terdahulu daripada dosanya. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aidan, tamah lom, "Ala unabbiukum bima yukaffirullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat, isbaghul wudu' alal makarih. Naqlul aqdam ilal masajid, wa intidharus salah ba'da salah, Fadzalikumur ribat. Salasa marrat. Adakah tidak ulôn beritahu akan kamu dengan sesuatu amalan yang dapat ditebus oleh Allah dengannya ma akan kesalahan dan geuangkat ya Allah dengannya ma akan derajat? Geutanyong lé Nabi bak sahabat, "Jeuet lôn peugah keupada gata-gata nyoe cara teubus desya dan cara geuangkat deurajat geutanyoe lé Allah?" Hana taseuôt, lagée inoe cit watée tatanyong hana taseuôt kan. Hana taseuôt, peugah laju lé Nabi, "Isbaghul wudu alal makarih." Yang pertama, menyempurnakan tueng ie seumayang di atas kondisi yang benci keunong ie. Di paya guci, paya guci kan, poh 1 uroe lagée beungoh ie, ie kulah. Tatueng ie seumayang, benci that geutanyoe keunong ie dingin, tapi tetap tasempurnakan, tagosok, tajilet, tarah lhée-lhée geu. Nyan ka saboh untuk tebusan dosa. Bergerak tapak gaki menuju ke masjid. Makin jauh, makin gét. Dan jak ngon tapak, bék ék kendaraan. Meunyoe na tangen tatulak. Honda woe taék. Honda lagée nyan cit. Tatulak. Honda woe taék. Dan menunggu sembahyang sesudah satu sembahyang. Hana teubiet-teubiet lam masjid. Lam musalla, lam sajadah. Ka lheueh seumayang, preh seumayang lom. Nyan preh lom, preh lom. Nyan ureuëng nyang lagée nyoe ibadat, rezeki hana that pike. Geuteubiet eunteuk keuneuk jak istirahat, kadang ureuëng jok ruti sikrek ka jeuet. Meunyoe ureuëng na tanggong jaweueb, nyan hanjeuet. Na keuluwarga, na aneuk, na peurumoh, na ureuëng chik nyang tanyoe tanggong nafakah, nyan harus bagi waktu. Nyoe ureuëng hana buet sapeue. Lagée contoh, ureuëng nyang ka geutempuh jalur untuk beribadat. Geumé beureutéh, geujak lam glé beureutéh. Pop popcorn. Ya, bék. Bék. Peue na tiga pop, padum ka pop? Tiga. Popcorn. Dari breueh, kon dari jagong. Ubeuet-ubeuet nyan cit. Saboh umpang gampét, umpang gampét ubé noe paleng na. Ubeuet lom kadang. Ubé paih. That lam geuti, lagée dompet ureuëng inong. Trok geuti, watée ka deuk. Geucok nyan ngon lhée ngon aneuk jaroe, padub ngon jaroe. Nyan geuwirit lom, seumayang keudroe. Lheueh nyan akhé-akhé jih habéh, karena ka teubiasa dari hari demi hari gobnyan geupeuniet makanan. Watée habéh, hana teuingat lé keu makanan. Nyan kheueh nyang geukheun ureuëng pajoh kalimah. Pajoh kalimah. Ratib. Dengan meratib keudroe-droe. Nyang hinan kon sithon, 2 thon, meupadub thon baru derajat gobnyan geuangkat lé Allah, mungkin jadi ureuëng saleh nyang paling rendah ilée. Nyan jiék kepada derajat para aulia. Aulia nyan le that macam, na kutub, na autad, na abdal. Dari nyan teuk jiék kepada para siddiqin nyang derajat gobnyan di bawah derajat para nabi. Karena untuk nabi hai pangkat kenabian han bisa tercapai, walaupun seseorang beribadat setinggi-tinggi ibadat. Han, nyang keu paling ék tingkat siddiqin, di bawah pangkat kenabian. Fadzalikumur ribat, nyan nyang geukheun ribat. Makna ribat, taikat droe ngon ibadat, hana awai, hana teubiet, lheueh saboh seumayang preh seumayang nyang laén, kon ngon teungeut tapi na wirid Wirid, ya, bacaan-bacaan inan. Hai meunyoe teungeut éh cit, tapi ureuëng lagée nyan hana éh peurbaharu. Karena éh bukan untuk menikmat, tapi éh untuk tulak meularat. Nyan bisa dipahami kan? Meunyoe menikmat kan beuteupat aki, beujab rueng, nyan beuna lapék bak rueng, atau beuna lapék bak ulée, nyan éh untuk menikmat-nikmat. Éh ureuëng nyoe dafa mudarat, peudeh mata. Ka meuheuet that untuk istirahat. Nyan sira geuduek aju. Sira geuduek teungeut jaga wirid lom, karena duek teungeut ka hana gadôh ié seumayang. Ka trok watée seumayang, seumayang lom. Nyan ribat. Ikat diri, ikat diri dengan ibadat, ikat diri dengan seumayang. Preh watée. Lhée goe geuulang-ulang lé Nabi, berarti ata penting. Bék tanyoe peue-peue nyang meurumpok, lhée goe taulang leubeh. Pidato, pidato lhée-lhée goe taulang. Ka habéh watée. Dan berwuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam satu kali dan satu kali. Pernah kejadian, sigoe-goe sagai geuboh ié dan geukheun, "Ini wuduk tidak menerima oleh Allah akan sembahyang kecuali dengannya." Nyoe wuduk, wuduk paling kureueng, makna nyoe hana geuteurimong seumayang. Nyan geuwuduk bak watée laén dua-dua goe dan berkata ia, "Barang siapa berwuduk dua-dua kali, geubi keu ureuëng nyan di Allah pahalanya dua kali." Dan di kali yang lain berwuduk Nabi tiga-tiga kali dan berkata, "Ya Nabi, ini wuduk lôn dan wuduk para anbiya dari sebelum lôn." Berarti nyang gét lhée goe, meunan nyang cara Nabi dan cara Nabi nyang awai. Dan geukheun lom lé Nabi lhée-lhée goe wuduk Khalil, Khalilur Rahman, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa ingat Allah ketika wuduknya, geupeusuci lé Allah jasadnya seluruhnya. Dan barang siapa yang tidak ingat Allah, tidak suci daripadanya kecuali barang yang mengenai oleh air." Até tateueng uduk, geutanyoe até teutap ingat keu Allah. Tapi bék tuwoe niet rafa hadas. Bak ingat Allah ka tuwoe niet rafa hadas. Di samping taniet rafa hadas, watée beuruduk, na teuingat keupada Allah. Nyan kon nyang keunong ié mantong geupeusuci lé Allah. Rueng-rueng teusuci. Teutapi meunyoe hana teuingat Allah dalam beuruduk, nyan nyang suci anggota nyang keunong ié mantong. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berwuduk ateueh suci, artinya, gobnyan hana datang hadas, cuma ka lheueh geupakée. Nyang sunat i'adah kan nyang lagée nyan? Tajdid, nah, kan i'adah, i'adah seumayang. Tajdid. Uduk ka tapakée. Boh seumayang sunat, boh seumayang peureulée. Sunat tateueng uduk lom. Nyang keuh, "Man tawadda'a ala tuhrin." Sidroe ureuëng geuteueng uduk kon kareuna meuhadas, mantong suci. Geutuléh lé Allah baginya dengan uduknya akan 10 hasanah. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wudu alal wudu," nyang saban ngon bunoe cit. Hana bateue wudu, ka tawudu lom, tapi beuka lheueh pakai bak saboh peureulée atau sunat. Nur ala nur, rumpok cahaya di ateueh cahaya. Wa hadza kullu hassun. Dan ini haba Nabi seluruhnya mendorong, memberi motivasi atas tajdid wudu. Dan kheun Nabi alaihi salam, apabila berwuduk seseorang hamba yang muslim, yang madmadahiyah bi tamadmudin, ya. Fatamadmada, berwuduk maka berkumur ia, keluarlah dosanya dari mulutnya. Fih, mulut. Ka tarudah, watée kumur-kumur tarudah nyan dosa geuteubiet rot babah. Fa idzastansara, maka apabila hi, hi peue bahasa Indonesia? Ka teudeung nafah. Mengeluarkan air dari hidung, peue nam peue. Nyang peureulée bahasa laén, nah. Keluarlah dosa-dosa daripada hidungnya, maka apabila membasuh ia akan mukanya, keluarlah dosa-dosa daripada mukanya, sehingga keluar ianya dosa daripada bawah kelopak matanya. Keunan watée taklik, keunan iteubiet ie mata, ho rot iteubiet. Nyang keu keunan rot iteubiet dosa watée tarah muka. Maka apabila membasuh ia akan dua tangannya, keluarlah dosa-dosa daripada dua tangannya, sehingga keluar ianya dosa daripada bawah kukunya. Maka apabila menyapu ia dengan kepalanya, keluarlah dosa daripada kepalanya, sehingga keluar ia daripada bawah telinganya, dua telinganya. Dan apabila membasuh ia seseorang akan dua kakinya, keluarlah dosa daripada dua kakinya, sehingga keluar ia dosa daripada bawah kuku dua kakinya. Kemudian adalah berjalannya seseorang ke masjid dan sembahyangnya seseorang akan sembahyang sunat. Na lahu lom. Wa salatuhu nafilah. Hai seumayang sunat tahiyat tu tadi. Tu masjid seumayang sunat tahiyat. Dan riwayatkan bahwa sungguh ureuëng nyang ka suci karena ia seumayang kasaim, saban lagée ureuëng berpuasa. Fahla. Kheun Nabi alaihi salatu wasalam, barang siapa berwuduk, maka dipeujroh ia akan wuduk, kemudian merafah ia akan pandangan matanya ke langit, maka berkata ia, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh," dibukakan baginya segala pintu surga yang lapan. Masuk ia daripada barang mana pintu yang dia kehendaki. Paneuk that, eh? Hai, rezeki geutanyoe. Ka paneuk, payah panyang. Tapi dalam riwayat nyang laén na sambungan yang lebih banyak. Cadat ié keu ureuëng tuha. Nyan le that ureuëng ka geutinggai. Kheun Umar radhiyallahu an, bahwa sungguh uduk nyang kon bagi nyan uduk nyang saleh. Nyan kalon kon ureuëng mantong saleh. Makna uduk nyang saleh nyang sempurna dengan isbagh. Makna isbagh peue bunoe? Peurata ié. Walau dalam keadaan geutanyoe benci keunong ié, leupie that. Mubalaghah. Mubalaghah lagée grok-grok. Grok-grok takue. Beutrok ié bak nyan, tarhom ié ngon idong, beutrok bak peudeh idong. Yutridu anka syaitan. Mengusir ianya uduk daripada kamu akan syaitan. Rupanya uduk nyang saleh nyan silahul mukmin. Lagée doa, doa senjata bagi ureuëng mukmin, uduk nyang sempurna senjata bagi ureuëng mukmin yang dapat mengusir syaitan. Berkata Mujahid, barang siapa sanggup bahwa jangan tidur ia kecuali suci, lagi berzikir, lagi meminta ampun, falyaf'al. Geuarahkan geutanyoe watée taéh beuna ié seumayang, beuna tameuratéb, beuna talakée amphon. Nyan bék kosong watée éh. Beuna. Karena segala arwah dibangkitkan ateueh barang yang dikebatkan arwah dan ateuehnya barang. Meunyoe maté lam Teukeudi maté teuh singoh. Geutanyoe watée taéh na tameuratéb. Maté lam taéh nyan, nyan 'oh geubangkét roh geutanyoe dimeuratéb. 'Oh geubangkét roh geutanyoe diampôn dalam keadaan suci. Karena watée taéh suci, meuratéb dan talakée ampôn, roh geutanyoe pih lagée nyan. Cit ka dua goe meurumpok teumpat piôh, peue tasia-siakan. Awai that, ya. Kaifiatul ghusli nyang ka selesai untuk jinoe manoe. Tapi bak keujadian biasa awai manoe dudoe dum uduk. Inoe ka geupeugah awai uduk dudoe manoe jeuet cit. Wa huwa, nyang cara manoe geupeugah, bahwa meletak ia akan bejana daripada pihak kanan. Meunyoe tamanoe tateumoe ié, gayông rot uneuen tapeuduek. Kemudian menyebut nama Allah Taala. Nyoe gohlom tamat gayông takheun bismillah. Hukum jih sunat. Dan membasuh dua tangan tiga kali. Geutanyoe teutangkurak aju tapeulée ié keudeh. Jaroe ilée geurah lé. Kemudian istinja. Na toh ié rah ié ilée. Kama wasaftu laka, lagée ka lheueh lôn peugah dikeue, ka lheueh baroe. Beuna na beutôi na. Wa yuzilu ma ala badanihi min najasatin in kanat. Oleh nyan menghilangkan barang di ateueh badannya daripada najasah jika ada ia. Meunyoe na manok bak gaki, rhah manok ilée. Ilée, ilée. Kemudian tueng uduk ilée akan sebagai uduk bagi, uduknya bagi seumayang. Tueng uduk lagée biasa. Kama wasafna cit. Ka lheueh geupeugah tanyoe mantong. Kecuali membasuh dua tapak kaki. Tueng uduk bék rhah gaki ilée. Fa innahu yuakhiruhuma. Maka bahwa sungguhnya rhah dua tapak kaki ditakhir ia seseorang akan keduanya. Fa in ghasalahuma, maka teukeudi dirhah cit ia seseorang akan dua tapak kaki. Kemudian meletak ia akan dua tapak kaki di atas bumi adalah seseorang itu membuang-buang bagi air. Oh, meunan, han geubi rhah gaki ilée ka nanti tagiloe tanoh. Ka payah rhah lom. Jadi sigoe rhah gaki nyan watée trok bak meuseujid. Jadi meuseujid harôh na pasu lom. Pasu tu teumpat ié. Jinoe ka lheueh akai ureuëng dipeugét kran bak binéh pintoe masjid untuk rhah gaki. Bagi ureuëng nyang gohlom rhah gaki bunoe watée ngon manoe. Kemudian watée lheueh tueng uduk baru yasubbul ma'a ala ra'sihi salasan. Tapeulée ié ateueh keupala tiga kali, kemudian ateueh pihaknya yang sebelah kanan tiga kali, kemudian atas pihaknya yang sebelah kiri tiga kali. Ka lheueh rata ié bak ulée rot uneuen dan rot wie, baru yudalliku ma aqbala, gosok-gosok barang yang berhadapan daripada badannya dan barang di belakang. Tagosok teuk ngon jaroe rot keue badan dan rot likot. Dan jilet akan bulu kepala dan janggut, ya, taculok-culok aneuk jaroe lam ôk, lam janggut, dan menyampaikan air kepada tempat tumbuh barang yang tebal daripadanya janggut atau tipis. Usahakan bak janggut boh nipéh, boh teubai, boh trok ié. Dan tidak kewajiban di atas perempuan membuka sanggul. Ureuëng inong jeuet hana geubuka boh keulanggôi. Illa idza alimat annal ma' la yasilu ila khalali sya'ri. Kecuali apabila yakin ureuëng inong bahwa sungguh ié han trok kepada celah-celah rambut. Padat, eh? Lagée reuk. Ôk teureuk kan, eh? Ka hana that padat jih. Meunyoe trok ié lam celah-celah nyan bak bulée, hana payah peuleueh. Boh langgôi lagée nyan cit. Beu na geutu boh langgôi kadang. Cuma meunyoe beu Ék pam, na teudeungoe ék gajah. Boh lagu ék ga. Nyan payah le trok u dalam. Nyoe beu peubeutôi. Wa yata'ahadu ma'atifal badani, dan sungguh-sungguh ia seseorang akan lipatan badan, ureueng tumbon. Leupie na. Peue nyang lom? Dan hendak memelihara, menyentuh ia akan cangkaluinya pada pertengahan mandi. Bèk tuwoe bunoe ka lheueh tui seumayang. Ka lheueh tui seumayang. Jadi, supaya ie seumayang bunoe bisa terpakai, bèk teupèe. Ya, zakar pada pertengahan demikian. Fa in fa'ala, maka jika memperbuat ia seseorang akan demikian, peureulèe geubuet keunan, kiban teupèe tarông jaroe bitan, maka hendak mengulangi ia akan wudu. Ya, ka bateue wudu bunoe. Wudu hana rahaki, ka bateue. Untuk bateue na payah rahaki deh. Hana kan? Bateue ubé nyang kana. Na kadang pikeran taraki tu. Meunyoe kalau taraki, han, bateue-bateue. Wa in tawadda'a qablal ghusli fala yajuzu ba'dal ghusli. Dan jika berwuduk ia seorang sebelum mandi, maka tidak berwuduk lagi, tidak boleh berwuduk sesudah mandi, berwuduk. Entah pakai kalau takkan tajadid. Hana. Fa hadhihi sunnatul wudu. Maka bermula ini satu jumlah daripada sunat-sunat wudu dan sunat-sunat mano telah kami sebut daripadanya barang yang tidak boleh tidak daripadanya bagi ureueng nyang menempuh jalan akhirat daripada ilmu dan amal. Jadi, nyang ka geupeugah lam kitab nyoe, nyan tata cara sunat tapeubuet watèe mano dan watèe berwuduk. Meunyoe geutanyoe keuneuk beutôi-droe ngon Allah, keuneuk tamong dalam jalur ibadat, lagèe nyan. Bèk hanya tapeubuet nyang wajéb-wajéb mantong. Meunan tapeubuet nyang sunat, karena bak buet sunat nyoe keuh nilai plus untuk mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. Nyan janji Imam Ghazali nyang na geupeugah lam kitab nyoe, bèk tuwoe, nyoe peue kitab? Tasawuf. Kan lam kitab tu tadi. Bidang ilmu tasawuf. Jadi hana geupeugah panjang lebar that. Nan sagai, ma la budda yang seharusnya dikerjakan, diteupeu, yang dikerjakan lé ureueng nyang ingin tempuh jalan akhirat. Wa ma ada, dan barang selainnya daripada segala masalah-masalah yang perlu kepadanya masalah pada hal-hal yang datang, maka hendak kembali padanya masalah kepada kitab fikih. Ya, Imam Ghazali yue, Imam Ghazali yue bak kitab fikih, han mubada dengan tasawuf. Belum tauhid. Meunyoe tasawuf na cit bacut lagèe nyang hukum fikih, lam tauhid na hukum fikih. Hana, han mada. Soe yue? Oh, tadi bèk meudaleh keu lôn. Lôn cuma lôn peugah tastafi mantong. Lanjutan daripada perintah Imam Ghazali. Keempat. Kena cit teujalak kadang-kadang puaka. Dari kitab mandum. Karena ka leubeh awai lôn beuet, ka leubeh awai lôn muphom, baru tapeugah. Nyan peugah nyan keu cèt mantong lagèe haba bunoe, cèt pintoe. Dalam cit ka na lam kitab. Wal wajib min jumlati ma dzakarna fil ghusli amrani. Ka geupeugah lom, cit hana rhot até kalon. Dan bermula yang wajib daripada jumlah barang yang telah kami sebut akan barang pada manoe dua perkara sagai yang wajib. Pertama niat, kedua melengkapi badan dengan rah. Ka habéh nyan. Nyang geupeugah bunoe, nyan harus dikerjakan, phon dimengerti. Kedua, dikerjakan bagi ureueng nyang ingin menempuh jalan akhirat. Nah, sempurna. Nyang wajib nyan sagai niet, beurata ie selesai masalah. Dan fardu wudu niet dan rah muka, rah dua jaroe hingga dua singkée, Rhah barang yang terbenar atasnya oleh nama rhah daripada kepala, rhah dua kaki hingga dua mata kaki, tartib. Nyan wajib. Adapun bermula mualat, meuiréng-iréng, maka tidak ia mualat dengan wajib. Dan bermula mana wajib, penyebab jih peuet. Nyoe ka icén ulée lom. Mana wajib, penyebab jih peuet. Yang pertama, keluar mani. Nyan bagaimana saja keluar. Boh sengaja, boh hana sengaja, meulumpoe. Yang kedua, iltiqa khatanaini, bertemu dua khatan. Nyang kheun khatan, meunyoe bak geutanyoe, parot keunan? Parot. Parot bak zakar. Parot encik keukoh. Bak ureueng inong, khatan di bahagian ateueh daripada parot ureueng inong. Sedangkan lubang untuk tempat senggama di miyueb, beuitamong zakar ureueng agam, beuseuteuntang parot bunoe dengan khatan ureueng inong. Nyang porno tapi wajéb peugah. Karena lôn sendiri jameun bangai lôn. Lôn pikir bertemu dua khatan teupeh ujong zakar dengan parot. Mana wali? Hana peue-peue. Untung ôk teuh mantong keu, meunyoe ôk teuh hana keu, ka biruroh, ka meutumpôk bak aki ôk boleh. Nyan surah bertemu. Karena beuet di gampông, beuet Jawoe, hana surah. Lôn carông membaca, geuyue baca bak lôn, teungku geudong keudroe bak pintoe. Tak surah. Untung bagah lôn lakée jak keunoe, hana lôn peumada ngon gampông. Kira tapeumada ngon beuet gampông meucokolok lé. Haid dan nifas, nyoe khusus keu ureueng inong. Dan barang selain peuet boh penyebab bunoe daripada segala manoe itu sunat. Lagée manoe uroe raya, nyan kan ka fikih lom kan? Ha, lagée nyan, ka tem peugah, tabaca aju, manoe Jumat, manoe ihram, dan bagi wukuf di Arafah, Muzdalifah, tamong Makkah, lhée boh manoe uroe tasyrik, watée jak rhom jamarah, tawaf wida, manoe ala qaulin, ateueh saboh peundapat, na khilaf. Kafé apabila masuk Islam, nyang hana meujunub, sunat. Dan ureueng pungo apabila puléh, sunat. Dan bagi ureueng simanoe manyét, mamandum sunat, nyang hana keu lé Allah.